Salamo se lau whālua, o le tatalo ina ua pōpua ngātia, o le salamo a tā vita ea o ai, o le tatalo ina o ileana ia. Na o walanga ia Yehova ilo uleo, na o ai o iantu ia Yehova ilo uleo, na o whaapau ina antu la utangi o na luma, na o whaali antu la upua ngai o na luma, na lai lolo uloto i totonu i ante au, o na e sila fiele e oe o lo wala, na tu e ilanto ule matasele mo a ule lava ala na o savali ai, na o tepa i le tu tau matau, ma o vaava ai, a wale ai se tasi na fia i loa au, wale ai lava se alofanga i ante au, wale ai se tasi na te saili au i o wola. Yehova e, na o walanga atu i ante oe maa uwhape antu. O oe lava lo umalu, o lo tofi le nu o tangata ola. Ia e whaafafonga mai lo ualanga atu, awa ua vai lava au. Ia e lavea ina mai au i e tūli loa mai i ante au. Awa ua sililo lanto malosi lo. Ia e avatua lava au ai le fale pui. Ina ia o vivi i antu i lo suafa. E vangai mai i ante au o e a miotonu. Pe a e anga lelei mai i ante au.